Les genêts. Les genêts, doucement balancés par la brise, sur les vastes plateaux font une houle d'or. Et, tandis que le pâtre leur ombre s'endort, son troupeau va brottant cette fleur qui le grise. Cette fleur qui le fait bêler d'amour, le soir, quand il roule des hauts des monts vers les étables, et qu'il croise en chemin les grands bœufs vénérables, dont les doux beuglements appellent l'abreuvoir. Cette fleur toute d'or, de lumière et de soie, en papillon posé au pot des bras menus, et dont les lourds parfums semblent être venus de la plage lointaine où le soleil se noie. Certes, j'aime les prés où chantent les grillons, et la vigne pendue au flanc de la colline, et les champs de bleuets sur qui le blé s'incline, comme sur des yeux bleus tombent des cheveux blancs. Mais je préfère aux prés fleuris, aux grasses pleines, aux coteaux où la vigne étend ses pampres verts, les sauvages sommets de genêts recouverts, qui font au vent d'été de si fauves haleines. Vous en souvenez-vous, genêts de mon pays, des petits écoliers aux cheveux d'embroussailles, qui s'enfonçaient sur vos rameaux comme des cailles, troublant dans leur sommeil les lapins ébahis, comme l'herbe était fraîche à l'abri de vos tiges, comme on s'y trouvait bien sur le dos allongé, dans le teint qui faisait, aux sauges mélangés, un parfum enivrant d'années des vertiges. Et quelle émotion lorsqu'un léger frofro annonçait la fauvette apportant la pâture, et quand bien les pions trouvaient d'aventure son nid plein d'oiseaux nus et qui tendaient le cou. Quel bonheur quand la grive avait garni de perles aux fins rameaux émus qui sifflaient dans le vent, précoce braconnier, de revenir souvent, tendre en vos corridors délacés par les merles. Mais il fallait quitter les genêts et les monts, s'en aller au collège étudier des livres, et sentir, loin de l'air natal qui vous rend ivre, s'engourdir ses jarrets et siffler ses poumons. Passer de longs hivers, dans des salles bien closes, à regarder la neige à travers les carreaux, éternuant dans des hauteurs petits et gros, et soupirant après les oiseaux et les roses. Et, l'été, se haussant sur son banc d'écolier, comme un force qui, tout en ramant dans sa chaîne, pour sentir si le vent de la lande prochaine ne vous apporte pas le parfum familier. Enfin, la grille s'ouvre. On retourne au village. Ainsi que les genêts, notre âme est toute en fleurs. Et dans les hauts remplis de vieux merles siffleurs, on sent un air plus pur qui vous souffle au visage. On retrouve l'enfant blonde avec qui 100 fois on a discouru la forêt et la lande. Elle n'a point changé, sinon qu'elle est plus grande, que ses yeux sont plus doux et plus douce sa voix. Revenons au genêt. Je le veux bien, dit-elle. Et l'on va, côte à côte, en causant, tout troublé par le souffle inconnu qui passe sur les blés, par le chant d'une source,
par le bruit d'une aile. Les genêts ont grandi, et pourtant moins que nous. Il faut nous bien baisser pour passer sous leurs branches. Encore accroche-t-elle un peu ses coiffes blanches. Quant à moi, je me mets simplement à genoux. Et nous parlons des temps lointains, des courses folles, des nids rêvis ensemble, et de ces riens charmants qui paraissent toujours sublimes aux amants, parce que leur regard souligne leurs paroles. Puis, le silence. Puis, la rougeur des aveux, et le sein qui palpite, et la main qui tressaille, et le bras amoureux qui fait ployer la taille, comme le serpolet sans bon dans les cheveux. Et les fleurs des genêts nous font un diadème, et par l'écartement des branches, ou dans l'air, paraît comme un point noir l'alouette au champ clair, qui, de l'azur, bénit le coin d'ombre où l'on aime. Ah, de ces jours lointains, si lointains et si doux, ces jours dont un seul vaut une vie entière, et de la blonde enfant qui dort au cimetière, genêt de mon pays. Vous en souvenez-vous ?